Iti lang Sabado na sarakan nagiti otoridad ti bagi iti duang individual ang maatap analmos iti Puyog River sa Kapangan, Benguet. May basari iti investigasyon mapapati analmos ti duang lalaki nga agtawan iti 47 ken 29 nga agpada residente ti sitio Embangol, Barangay Buklongan, Kapangan, Benguet. Kabihatan ti panagkalapda iti Puyog River iti May 27. Sigun iti ina ti maysa kadagiti biktima impakamo dagiti biktima kadagiti pamilya nga agkalap da nga midi saan nakasubli ti anak na binili natin maysa akabagyanda akitaan iti ayanda akarayan. Iti panagsapol da nakita da dagiti individual at tumtumpaw iti karayan. Nagpalagip dagiti otoridad kadagiti umili nga agbalin an naridam ken liklikan pa iti mapan kadagiti karayan nang rungatan ng rugin ti habagat season wenno ti panagtutudo.